Регионса национальнӧй музейын восьтісны репрессияяслы сиӧм выставка. Кыдзи висьталӧны сійӧс котыртысьяс, странаса историяын та сьӧкыд кад йывсьыс ёна ылӧдчӧны. И буретш архивысь босьтӧм документъяс отсалісны эрдӧдны татшӧм пӧръясьӧмсӧ. Накӧд тӧдмасис Татьяна Супряткина. 1937-ӧд — 38-ӧд вояс медся сьӧкыдӧсь миян историяын. Тайӧ кадколастӧ репрессияяс улӧ веськалісны миллионысь унджык йӧз. Сэкся лоӧмторъяс гӧгӧр вывті уна сёрни, туялӧмъяс нуӧдӧмаӧсь нин. А выставка вылын петкӧдлӧма архивнӧй документъяс, письмӧяс, докладъяс и весиг списокъяс, кӧні пасъялӧма лыйлӧм йӧзлӧн нимъяс. Большой террор — это, может быть, наиболее известная тема. Ыджыд террор, кыдзи нимтӧны сійӧс чорыд кадсӧ. Тадзи нимтісны Сталинлысь репрессияяс, тайӧс туялісны уна историк, но век жӧ сымында миф-легенда нин чукӧрмис. И ми кӧсъям висьтавны правда документъяс вылӧ подуласьӧмӧн, мед историяыс вӧлі ылӧдчӧтӧг, а сӧмын стӧч юӧръяса. Комиысь этнограф Василий Налимовӧс кыкысь арестуйтлісны. Ӧтиысьсӧ финскӧй разведкалы юӧръяс вуджӧдӧмысь. Налимов топыда уджаліс финскӧй учёнӧйяскӧд. Реабилитируйтісны сӧмын некымын дас во мысти кувсьӧм бӧрас. Эта тема, тема жертв политических репрессий, она... Тайӧ темаыс репрессияяс серти пыр тӧдчана, ӧд уна мортӧс ӧнӧдз на эз реабилитируйтны. И уджсӧ колӧ дугдывтӧг нуӧдны, мед кыпӧдны йӧзлысь бур нимъяс. Экспозицияын ГУЛАГлӧн история музейлӧн материалъяс да Национальнӧй музейлӧн чукӧртӧм документъяс. А регыд нин выставкаыс нӧшта озырмас. Москваса ӧти музей кӧсйӧ петкӧдлыны жӧ ассьыс коллекциясӧ. А тӧдмасьны выставкакӧд позьӧ апрельӧдз. Татьяна Супряткина, Дарья Вологжанина, Павел Люлянмин, «Юрган» телеканал.